To aphrangsi pini neli Jitan Phangcho Depression a-channel pen labangso achatai along kevan abangke sodak abirta lo. Lasi pini ladak 26 Duarbagori Dolamara along ladak Malasi Tiniali along pen neli dak arjaplo, ladak lake Malasi Tiniali alongsi neli arjaplo. Kopi apotsi pini ladak arleng ongdung kachingrum ma labangso aputhak alam neli latum aphan pachinipo. Pini ladak neli arjupon ladak rong throksi arat atum. Rong throksi arat atum neli a-list nangtum aphan puhipo je Sarthe Kro village lake dak Malasi amatlo, lapen Maha Kro lata Malasi amatlo, lapen Sarbura Ingti village lake Vophong arong pusi pulo, lapen Kangdir Teron arong lake Thepai ke-er lo, lapen Hemari Phangcho lata Thepai ke-er lo, lapen Chikong Terang lake lata Rong Tereng lo, lapen Kania Rongphar lake non Rong Chehar pulo. Lasi latum rong throksi arat atum pini kopi apotsi halatum ladak la-an amonit rong asar atum pen lapen aparta dak chinghon so-arlo atum an sitame kethurdun plak ma labangso aputhak nanglitum aphan neli nangpaklangpo, lasi neli arjupo, lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut nanglangdun tha. Kopi apotsi ladak 26 Duarbagori arlo ladak Dolamara along rong throksi arat atum kopi apotsi kethur plak ma labangso aputhak lo. Lasi labangso aputhak neli angton pen alangtum aphan arjuponpo. Dokan anta alangtum bon kling lo, lapen lahai anta anda kedunji atum aise lo. Ahir ingtangrak pensi latum dengponlo, lasi labangso aputhak akachesong aputhak neli nanglitum aphan la neli channel achatai nanglitum nanglangnon, neli arjuponpo, lasi kopi apotsi alangtum lapu-an aning kekang lapen aning kepung kedo ma, lapen kopi asuluk sodak si alangtum along akiro ma, lapen kopi atomon si alangtum along kevang ma, labangso aputhak alangtum akesung chinilo, lapen alangtum kopine akesung kachechak un-e lapuson si alangtum along nangli dokok apotsi alangtum thur plak lo. Laso aputhak neli angton pen alangtum aphan nangthan, nang-arjuponpo, nangpachiniponpo. Non alanglitum kadokave sitame langtha je dokan anta bon laplo, lapen alangtum kachesong aputhak alam alangtum aphan arjupo, lasi alangtum aphan nangpachinipo. Lasi non. Langtha. Lasi nangpaklangpo. To nanglitum pini lapu-an arong tin ladak rong throksi arat atum kachingrum pen kopi apotsi lapu-an si nanglitum kachesong kethur plak ma, kopi akeduk pi akesung ma, lapen kopi ajoine si nanglitum la-an kethur plak ma labangso aputhak kopi akesung lo nanglitum thanji ma? To pini tarik 12 arni nelitum dak Malasi arlok nelitum rong pho throk arat kachingrum nangkok. Lapen ke pini nanglitum media korte aphan ta kehang nangkok athe ke lapu helo. Lasi aphrangsi ke nelitum media korte nangchet methang asai do-o sitame asai si bikok pen nangcherap nangchetudun nangkelangdun, laso apotsi alangliphan ta chorolo, lapen pini nelitum kachingrum nangkok. Lapen pini labangso procession nelitum kedam nangkok, lapen nelitum neli kithi nelitum neli kang nangkok alam lapu henlo. Je nelitum aphan, rong asar atum aphan, rong lapen mekar sarlar aphan kadokave aphan chingvaive pin, chingsai se pin, lamthe si arjuje pin pen alanglitum dak Dolamara town nang declare det apotsi nelitum ning dukpiklo. Lapen nelitum laso kachesong non an pen batai kethom kechoklo. Lasi pini abang ke nelitum neli ning kang peme, neli kepung peme si nelitum pinso arlo la rong ko-an mentu kejelang non kevang chom an theke nelitum Dolamara town pen nithan nangpo. Lapen ke pini nelitum la adon tin keron tang labangso ahem number a plate number, house number plate la kadokave ta nelitum pini ke chethon nangpo. Nelitum municipal board along non kali le ponde chairman along seta nelitum kachethon nangji aphan si pini nelitum dak pen kebarlo ha office an. Nanglitum ladak pen kur-an paleji? Nelitum municipal board office palepo lapen ke chairman ahem anta nelitum palepo. Te komat malo chairman ke nang? Chairman nelitum along dak non amat ke Dolamara Town Committee chairman ke Sir Mongol Sing Terang. Nanglitum hadak na paleji ma? Palepo pulo. Lapen nangtum non dolang ma, nangtum kachinghong lason tovar dolang ma? Dolang, aphrang dopiklang, nangkanghong atum dopiklang, arong arong dopiklang, dopiklang. Nelitum dak pen pangchenglo, nelitum atovar si nelitum jelang yang join un bompo. Pini kachesong alamthe aputhak nanglitum angton pen arjunon je tangun nangne pu alam lo aputhak. Nanglitum nangporhidunnon. Lapen nanglitum angton pen nangporhidunnon. Rong ko-an si latum chetong ma. Lapen alangtum ladak kechengponji aphan ke dak Malasi pensi alangtum chengponpo. Lasi nangtum nanglangnon. Theklonglo Karbi Anglong arat do atum. Pini alanglitum ladak aron ri pen ladak tangun nangkebi aputhak alam lo. Lapen alangtum aron ri pensi alanglitum rong asar atum pen chingvai pin lapen rong asar pen than thepin lapen rong asar atum aphan alanglitum lasonsi pachinine pen pa jausi la town nangparlolo je laso ta town ke alanglitum kedo abang ke ladak ke piloma keduk bok akhei lang lapen rong lake chingthur un-e lang lake alangtum town kedun-e pu alam lo lapen alangtum ke longle phelang kedo u lapu kali lapen ladak ka-develop u lapu kali laso aputhak apotsi alanglitum ke aning kepang aning kekang lapen aning kepung lason lo alangtum sodak pen pini laso si chesong lo alangtum ke town nangne pu alangtum ke pini kachesong aputhak le ilitum labangso angkon pen nangkon nang de. Town itum nangne. Nangne, nangne, nangne. Itum ke town nangne, nangne. Pini latum labangso Dolamara along kedukdet akhei arat lang lapen thangta kachingthur avepin lang seta alangtum joijoi pen town keparlodet pen aputhak si alangtum dak Malasi arat Dolamara arat tame alangtum ning kepung ning kekang pen chepaklanglo. Lasi pini aning kepung kekang pini kadokave tame alangtum chepaklang pensi alangtum armu ching nangkoklo. Alangtum dak town committee ke kroikrelo lapen dodun thekthe lapen town ke nelitum ke un-e pu alam si alangtum ke aning kepung kekang pen alangtum chepaklanglo. Netum nangne. Nanglitum la hem alubor anta thon lamlap ji ma? Hem alubor anta pini ke. Dolamara lo. Dolamara lo di. Dolamara lo. Nanglitum house number anta thon lamlap ma? Thon lamlap po nelitum ke. Itum tu delo. Thon lamlap, thon lamlap po. Keduk atum. Keduk atum. Keduk atum ke town nangne pu aputhak si alangtum. Keduk atum ke town nangne pu alam aputhak si alangtum chesong dutlo. Tum nangne. Tum nangne. Town nangne. La house number anta thon lamlap po ma? Ha? House number anta thon lamlap po ma nanglitum? Oh, thon lamlap po. House number anta thon lamlap po di. Thon lamlap po lake nangnelo. Thon lamlap po di. Thon lamlap po, thon lamlap po. House number anta di. Town arlo! Town arlo! Dei ke si thon namlo. Dei, dei. Alangtum aning kipung kekang pensi alangtum kedo atum ke town ke nangnelo lapen dodelo pu aputhak si alangtum ke song. Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Town arlo! Keduk atum! Town nangne! Keduk atum! Town nangne! Keduk atum! Town nangne! Malasi arat atum! Town nangne! Malasi arat atum! Town nangne! Malasi arat atum! Town nangne! Town arlo! Town arlo! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Itum nangne! Itum nangne! Itum nangne! Itum nangne! arat atum. Keduk atum. Keduk atum. Keduk atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Keduk atum. Keduk atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Keduk atum. Keduk atum. Malasi arat atum. Tangon arlo. Tangon arlo. Tangon arlo. Netum nangne. Tangon arlo. Netum nangne. Tangon arlo. Netum nangne. Tangon arlo. Netum nangne. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Tangon nangne. Malasi arat atum. Tangon nangne. Keduk atum. Keduk atum. Tangon arlo. Tangon arlo. Thong Nokbe akumlin an nangalilo. Dak Doloma Tiniali along lo. Si pini alanglitum dak Malasi arat ke dak tangon nangne, keduk atum tangon nangne pu aputhak alam si ako ladak along along latum dak program ji aphan si non ke nanglitanglo. Si labangso video angton pen nanglitum nanglang non. Nanglitum kopi apotsi tangon nangne, Malasi nelitum kedo arat atum ke tangon nangne pu aputhak. Kopi apotsi nangtum lapu-an arji keding pen nanglitum dak nangli keng pen kevang athema kopi akeduk ba kopi aning kedok dei si nanglitum tangon nangne pu labangso aputhak nanglitum kehang ma? Laso aputhak nanglitum labangso channel along pen than thai. Oh, nelitum pini, nelitum rong thom phli arat nelitum thurpak pen nelitum ning kachesong ba nelitum procession kevang nangkok alam lapu-an lo. Mane nelitum Dolamara town nangparlu pondet. Nelitum sar atum aphan, rong sar atum aphan, gaonbura atum aphan ba mekar salar atum aphan thang parjuje pin, chingvai chingsai longle pin pensi arlo arlo pen klemjoi klemjoi pensi town nang declare det ajoine nelitum ning dukpiklo. Lasi non nelitum town arlo kedoji ning hanghe. Lasi non nelitum kevang chom procession kevang atum an abang ke nelitum ke town nangne, lapen nelitum pini ke la house plate, house number plate an ta nelitum kachevoi dampo. Laso alam si nelitum neli ning kang, neli ning kipung si, neli ning thi si nelitum procession kevang. Kopi pi aputhak si nangtum kethek amlong si nanglitum tangon abang un-unde pu pudamlo nanglitum dak labang. Un-unde pu adim mane nelitum ke Dolamara town kedodun mane a tax nangpo, ason ason nanghangpo, lapen khajana ta sudakpo, lapen ason thaksi hem a tax nangpo, chainong kilo a tax nangpo, hem kekim permission nangpo, lapen ke hem kekim ta bite ajuk NHC le so ateng pensi tax pinangkokpo, lapen ke han kechijor, sarpimar atum ta nimarli atum han kechijor ta tax en-etpo. Tangte nelitum ke konatsi rengpo. Lapen nelitum ta hajira si kene arnisi 500 hajira nelitum adu ta chipi un abang ave. Tangte hajira 500 konatlo kelongpo, lapen komatlo nangpipo nelitum. Lapen ke dak college ave, bank ave, lapen ke post office anta terek thu-et, lapen ke bank ta terek thuphak. Lapusonsi school ihumvet do, high school ihumvet do ta provincialize kori thekthelang. Non anta lapen hospital ambulance anta ave, kesuk ke kecharchong loklok, ja-e pen kechibu loklok, lapuson loksi dak ke town kebonai pu abang nelitum therak therak do lapen chelon mata chelonle lapen nelitum anat ke nangbengpet nangpo. Malasi area an abang ke town pen nangbengpet nangpo an nelitum ke neli ning kang pemelo lapen neli ning thi peme si nelitum ke kevang. Nanglitum ko-anlo humri damji dan non? Nelitum non municipal board along an dampo, lapen hadak along si chairman hem anta nelitum dampo. Theklonglo Karbi Anglong arat kedo atum pini alanglitum kachesong aputhak lahenlo je ladak Malasi arat abang ke hospital ave, college ave, lapen thetan thetan a tourist ave, lapen hotel along tame mesen mesen ave, lapen seke chelang adim mesen mesen ave, ambulance ave. Lahai aputhak si alangtum ke town pu alam si parlo pen aputhak. Latum kopusonsi kereng un thekpo ma pen kopusonsi alanglitum ke nelitum town kedo un thekpo ma, nelitum keduk arat atum ke pu alam ajoine si alangtum ning kangpo ajoine si alangtum ke pini procession damjutlo. Alangtum non kaungram jan alangtum hala paklang thupo. Itum dode. Town nangne. Town nangne. Malasi arat atum. Town nangne. Town arlo. Town arlo. Itum dode. Town arlo. Itum dode. Town arlo. Itum dode. Town nangne. Town nangne. Town nangne. Town arlo. Itum dode. Town arlo. Itum dode. Town arlo. Netum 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 dode. Keduk arat atum. Town nangne. Keduk arat atum. Town nangne. Netum Malasi. Town nangne. Netum Malasi. Town nangne. Netum Malasi. Town nangne. Netum Malasi. Town nangne. Keduk arat atum. Town nangne. Keduk arat atum. Town nangne. Keduk arat atum. Town nangne. Town arlo. Itum dode. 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 Keduk arat atum. Town nangne. Keduk arat atum. Town nangne. Keduk arat atum. Town nangne. Netum Malasi arat. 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 Town nangne. Netum atum. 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 Town nangne. Itum dode. Itum dode. Itum dode. Itum dode. Itum dode. Town dode. Itum dode. Town nangne. Town nangne. Town nangne. Town nangne. Town dode. Non abang ke ladak Dolamara Municipal Board ladak ahem asai along lo. Alang ladak kahumri aphan lang sitame ladak Dolamara Municipal Board, Office of the Dolamara Municipal Board labangso asai hem along si alangtum nanghumri lo lapen ladak sitame apak ta dode. Lasi alangtum ke aron pensi vanglo, aron pensi chesonglo. Lasi lapuson aphuthak si alanglitum ako non ladak abangphutin tame pet pensi alangtum nemlo. Oh, nanglitum isi thini puthak puthai he. Labangso dak Office of the Dolamara Municipal Board along asai hem along kopipi abang, kopi asonsi latum dak do ma dode ma? Labangso aphuthak alam than thai la, alangtum dak lok mari sek lo. Labangso a town chairman abang atum kedun nangji adim setame labangso angha abang ke gate abang kaita lok chek labangso aphuthak. Oh, lake aron eri mang tele tu si town committee si declare tanglo le pung tele tum town office lo, heno municipal board lo, ladak ke kaita do baji 10 pen ha baji 4 an ke latum ke office dovek nangpo. Alangtum methang asai cheklemvek nangji odo. Pung tele ta cheklem klisi la tax kerun si thek chot ke. Tax kerun mang thek. Ha, lapen kaita dode ma? Kai dode lo, dak ke 24 ghonta ta kaita la ingkir klak lo dak mang ke. Lasi ningduk lo, tala pang-ong ta nangtum theklonglo. Yo, la tala neke yo, ban eng yo. Tala anta ban Tala anta ban eng yo. Ingpu pepin lo. Ingpu mai pu ke yo, arlo anta yo. 2020 aningkan pensi labangso a town ilitum aphan declare lo. Seta 2020 pen pining aningkan ko-an ma nangtum langdamnon. Bonta la energy keding hita dak ke kaita ingkir kling lo. Tala masi yo, arlo masi, moha si aja. Lasi nelitum Malaysia, nelitum lasi, nelitum Malaysia rat abang nelitum ke town arlo dode, nelitum ke pen nelitum nangaphan town nangparlo nangne. Nelitum dode. Ni, pen nelitum ta keduk rat nangsi apot, nelitum abang ke town arlo dodun ya, ahot ave, ne pen ke nelitum boidet saisi apot, nelitum ke chongdat chorang si apotsi nelitum ke town arlo dodun thekthe, ke town ke abang keplang atum abang khi do atum akam. Apotsi nelitum kedun thekthe lake. Ladak bon sek lo, posa office nelitum kedamlo, proper canal si nelitum kedamlo sitame dak office masi ingkir kling lo, apotsi nelitum chairman hem sita dam nangkokpo. Apotlo. Anke non abang ke ladak alangtum ke kedode ningkan ningkan baroh mata dode, laso mena a-field anta kangram, a-compound anta kangram. Kalang. Ahem ta tangte sangman aram de kedo ta phere meme. Kalang. Kopine ahem ba lason pen chongdet lo di. Kalang. Laso apotsi nanglitum abangke ning samdunde, lapen lapuson abangke tangka poisa aphan kirung chot ba, tangka poisa aphan chini chot, ali nang-en chot abang nangtum ke dodunde pusi Malasi arat abangke. Nelitum Malasi arat abangke nelitum ke. Nanglitum rong ko-an pu ha? Nelitum rong throksi. Rong throksi ta nanglitum pini. Nelitum ke kroikre. Lapen jongsi pini nangtum labangso angdeng pen dak avedetlo pulote non nangtum konatsi damthulang? Nelitum chesongpo. Nelitum non chairman hem dampo. Ta non nangtum dampo ma? Chairman hem dampo. Town chairman hem dampo. Non abangke ladak municipal board asai hem along ke alangtum ladak town chairman alanglitum chedode, secretary atum chedode, lapen apotsi alangtum ke ladak ningkan kangthim 12 mas tame ladak tala mari kle atala ta morha et alo. Lasi non abangke alangtum ako ladak kachetong namde apotsi alangtum ahem tame alangtum thumri dampo. Lasi non alanglitum ako non kedampo pulo jo. Lasi nanglitum ako haladak alanglilong dak Morsing Terang ladak Dolamara town chairman alanglilong ahem, asai hem alongsi kahumri nangji aphansi non nanglitum dampo. Lasi labangso aphuthak tame ako nanglitum labangso video nang. Labangso abang chephura me deke kopilo nangtum kipuji ke nanglitum non pini kachesong arat atum ke pisi kipupo? Nelitum ke dak bang chetongthedetlo non ke ha town chairman ahemsi nelitum ako humri thupo. Hadak ta avedet pulote nanglitum ajat tame lahai ke nanglitum ahem asor aphan tame ba badu aphan tame tekangpo lapulo. Nelitum ke laso angchin aplang anta hadak si tekang-etpo. Nanglitum kedo-ansi non ha. Kadokave ta nelitum chevan krai. Town nang aparlo po. Atum ke nanglitum ko bang ko-ansi non nanglitum labangso ahem alombor aphuthak nanglitum nangpaklang-et hat he. Abangphutin ta chevan krai, nangpaklang-et hat ho. Oi, nangpaklang-et hat ho. Yo, chevan rep lo. Laso alo ke tekang hidup pada lo. Laso alo ke. Nanglitum bang ko-ansi labangso ahem alombor do? Chevan laplo di. Te non abang nanglitum kedampo pulo ke di. Non abang ke ladak office along vanglo abang benda lo. Dak municipal board along, dak office along dang vanglo. Sitame avedetlo non abang ke alangtum cheran sailo ahem si dampo. Lasi ajan noi sitame alanglitum abang ke ekdom la house number anta alangtum ke tekang lapo pusi alanglitum ke non chesong dolo lasi alangtum aning kehang pamelo, aning kepung pamelo. Lasi alangtum kachesong lake alangtum ke non chesonglo. Dei. Malasi arat! Malasi arat! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Town nangne! Nanglitum ladak office along ke vang nanglitum abang avedet apot nanglitum aphuthak abang ke enten ni mari ke nanglitum ke ladak abang chephu avedet apot iri bupo ma? Nanglitum ladak abang chephu avedet pen iri bupo ma, hem chedam bupo ma manang? Iri lo, nelitum ke puthot town chairman atum hem si ako damthupo. Oh. Nelitum ke iri re sem selo. Nanglitum house number anta tekang-etpo lapuson ma? Nanglitum abang do, nelitum ke abang do, ing dam prong ko. Nelitum ke abang, nelitum ke hem si bang belo, hadak lo. To. Apotsi alangtum kachesong dolo je alangtum dak municipal board office along vanglo sitame alangtum town chairman atum chedodedetlo. Lasi non abang alangtum abang dona veno hem tame la house number anta alangtum ke hodam lapu pulo lapuson lo. Lasi alangtum pini abang ke ahok Malasi arat atum kachesong pamelo. Lasi pini itum kachesong jongsi itum kake ahokpet pulote, ilitum along kebitang aron re pen an, illegal pen an tame lake aron ateng pen, democracy aron ateng pen lake ingthan un tema rat si kethe lapen rong arat si kethe. Lasi abang chephom re pen jongsi alangtum puthot ako hadak town VDC chairman Morsing Terang ahem alanglitum dampakpo pulo. Lasi alangtum damsi ladak house number anta alangtum tekang pulo. Puthot alangtum ladak pini sodak lapen erchet pungset pen alangtum kesang. Kopi alangtum ke dak puthot dam pulo. Malasi arat. Keduk atum. Keduk atum. Keduk atum. Keduk atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Town arlo. Town arlo. Town arlo. Town arlo. Malasi arat atum. Malasi arat atum. Puji ladak town VDC chairman atum, rong arat atum aphan kosonsi alangtum kabibohar labangso aputhak atum ning kangsamse pilo, nangli puji. Neli puji abang ke lahelo, alangtum lahai akevan abang ke vanvedet nangji pulo. Vanvedet nangji pu apotlo pu adim mane, i ansose keduk kelak atum ta do. Ha lahai atum tangka poisa kacholong thekthe. Mo asontin ta ador keso. Ba ador kebaji loklo. Apotsi lasi lahai ahormu kevanvedet si akeme. Lapente town kevan pen rong rup aso atum. Ale thangta ladak ne matha tengte longdunde. Longdunde pu isi abang ke jo, non ta tovar ta ave, hospital ave. Komane inut bak aphuso det ta ha Jorhat, Diphu, ko-an an kahelo nesi chipon nangji, dam nangji. Jo lason. Lasi itum thang ason avepin lang abang ke, town abang ke vanvedet si akeme. College ave. College ave, school ave. School college dunji ha Diphu, ha Balipathar. Jo lason akahelo. Ke non ke itum ke inglong atok lang apotsi, lahai abang ke nangne lang. Oh, non abang ne ahin pen kepu abang ke akenangji abang ke la Dolamara arlok along lang ulo di, ko-ansi town pu abang chi-irdun nangji ma pu. Oh, neli ahin pen abang kachinidam, kipudam abang ke. Lasi nanglitum pini labangso aphuthak si, nanglitum lasi labangso aphuthak abang si, rat nelitum thurpaklo, lasi labangso abang ke alanglitum chepaprai thip nangji pusi neli ahin pen ke kaningjelo. Che-en nangpo. Oh, che-en nangpo alanglitum abang. Oh, lasi labangso. Kali pute labangso si nangtum chesongpon thulang ma? Oh, chesongponbompo labangso abang ke nelitum rat atum ke. Athema town keparlolo le pulote, hoito hem rit kekim kerang setame, town chairman pen tong hem kekim aphan ta, oh, la-an arum pathe nangji pu tong mo kachehang nangpo ne. Ma la-an arum kimdetlo te la-an itum aphan tax nangpi nangji pupo ne, pipo ne. Lahai aphan itum chinine. Apotsi lasi itum ke nangne pulo. Jongsi a-tax nangji le pulote, mane abang ke chainong chainang chijor chijarpo, pene hem alon dumuchot ason chikimpo. Pote aningkanvang si labangso a-tax kepi nang pote, haso monit ta chingthurdunji-e pu ta chingthurdun thekthedet. Chingthurdun thektherekpo. Oh, lalo jo, neli ahin pen abang ke. Nangli men chethan tha te? Neli men ke Debeswar Phangcho. Konat arong lo? Neli dak kene Malasi Thepai ke, Angdir Teron, kene PCC alongsi dodun, hadak, oh, Phangcho arong, Hemari Phangcho. Oh, nelitum rong kedai lo. Oh, irong vet ateng lo jo. Nanglitum arong non thuke pini ke rong throksi an lapu ma? Oh, la-an rong throksi si pini chingrumlo. Lapen nangchingrumdunde, kemanghudun, nangchinidunde atum ta dolang. Halatum aphan kopisi pulo, halatum aphan? Halatum ta mane non abang ke halatum ta non pen abang ke ako lason do pute ako nangdun thupo. Oh, jo lason saidelo. Mane town ke nangne, itum keduk kelak atum ke. Oh, mane dodun thekthe. Pene pene a-tax pi nangji, kechirum kecherek nangji pute, kopu nama kepidun thekji. Oh, osomar aphan school padun. Amonli fee si chipipo ma. Halahai a-tax si pipo ma pu he. Jo lapuson kaningri atum non penang do. Nelitum arong seta, ba arong kaprek seta. Kaningri saiselo la alangtum, oh, town parlo tanglo pen ke. Oh, town parlo tanglo pen kaningri saidelo. Ta nangtum la house number an nangli lam ma nangtum apa? Oh, nangli, neli ta do, en do. Oh. Nangpaklang-ik tha ma. Oh, nangpaklang ote laso house number abang ke, non abang ke hadak town chairman alongsi voiphit pu lapu ma. Oh, town chairman alongsi voiphit pu pulo, jo lahelo jo. Oh. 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 Oh, lahelo di. Oh, lahelo. Labangso alo kache-en ta phokep phokep poisa pi-ik na. Oh. Nelitum. Oh. Akejoi le nangkeron kali. Akejoi kali. Oh, arnisi nangli ko-an income do pu ta nang-arju la. Oh, lahenlo di, lahenlo, lahenlo. Oh, anke neliphan ke chethak dolo hedi. Neli ke arnisi phokep ave income. Pusi neli haso chethak do. Oh. Oh. Mane laso house number karong ta la income anta nang-arju-et ma. Nang-arju-et, lasi. Oh, oh, oh. Lasi neliphan ke arnisi phokep hajira kole nangli to igo si neli haso kaningje do. Oh. Amonit ke komat ma amonit ne chinine. Ita bahini, kiba. Oh, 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 oh. Oh, gaonbura hem alongsi laso apot ke-en do. Oh, oh, oh. Aro adon tin amonit atum ta en dun-ik lo. Oh. Nelitum arong ke. Ta anuttin ta pini kevan lo ke di. Oh, lake do atum ai ke chevan-ik lo. Oh, oh, oh. He abang avedet atum ason la ande lo. Angle runde ke. Oh, oh, oh. Labangso alo achet abang ke. Laso helo. Choro lo. Ahok lo. Laso ateng pote labangso house number nangkeron setame alangtum nangtum ko-an income do ma lahai ta nang-arju-et. Longle philam ko-an do ma, chiri ko-an do ma ta arju-et. Hem ko-an, koposon ahem ma arju-et. Lapu le pote mo sungkrungji alangtum chechini-et apotsi non keduk alangtum ke, nelitum ke town ke nangnelo pu ajoine si alangtum ke pini ke erset prungset chesonglo. Lasi neli labangso channel along pen tame nanglitum aphan nangpaklanglo si. Lason athak kedo adim Karbi Anglong do-oji, pamanghuji, lapen rong arat atum aphan mathathipin pen, rong keduk kelak atum aphan langlipin pen, amethang ale aphan rong town bonai thap ra tahai. Si labangso aphuthak si non dak Malasi kedo arat atum ason thaksi cherok tok pen kedo ra. Nanglitum lahai abang ke hilidunpet mate la town committee along, town along ma ke dodun thekthe pu alam nanglitum ke chingthandunvek nangji. Komatsi keklem ma town chairman komatsi kedo ma alanglitum labangso aphuthak nanglitum ladak ke chelangdunvek nang, pachesongvek nang. Pini Malasi arat atum tame alangtum setame alangtum chinilo, alanglitum ake-un-e dolo. Non abang ke alangtum manghulo je rong asar atum chinidunde, rong arat atum chinidunde pen pensi, bidi kanglim pensi ladak town nangparludetlo. Non ke alangtum labangso a-town along ke alangtum ke keplang-o, kedo-o lapu arong kalidet. Laso aphuthak si alangtum tame pini kechesonglo. Lasi non dak municipal board asai hem along sitame alangtum damlo sita abang avedetlo, lasi non alangtum ke ajat noi. Hadak ahem alongsi, la town chairman ahem alongsi alangtum ke la do-an house number anta alangtum ke thonam-et pupu. Lasi sitame labangso video ha angton pen non mo kejut an sitame alangtum aphan paklangpo. Dei. Malasi arat atum town nangne, town nangne. Malasi arat town nangne. Malasi arat town nangne. Keduk atum town nangne. Keduk atum town nangne. Malasi arat town nangne. Netum dode. Netum dode. Netum dode. Netum dode. Town nangne. Town nangne. Town nangne. Netum dode. Netum dode. Netum dode. Netum dode. alangtum Malasi arat ke alangtum tang-un nangne pu alam non abang ke alangtum dak town chairman along. Malasi arat! Malasi arat! Tang-un nangne! Town along! Netum dode! Town along! Netum dode! Malasi arat! Netum chedonde! Malasi arat! Tang-un nangne! Netum atum! Netum atum! Tang-un nangne! Town along! Town along! Town along! Town along! Town along! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Malasi arat atum! Town along! Town along! Town along! Town along! Town along! House number alangtum ke dak kejama kangpo. Tangte langpo. Dolang ma. Dolang. Nanglitum nangporhidun non. Lahenlo house number lo. Nanglitum konat arong pen lo? Malasi. Malasi pen lo. Na house number pi kangpo po? Rong Tereng. Lahenlo po. Lake Rong Tereng. Rong Tereng pen lo. Arong pen lo lasi la. Nangli porhidun non. Nanglitum porhi non. Lahenlo. Nanglitum konat arong pen lo? Sabrang Tirong. Sabrang Tirong pen di. Lake Sabrang Tirong pen lo. Nangporhidun non. Lake Sabrang Tirong pen lo. Bag do nahi, bag do nahi. Bag do nahi. Plate ketikang po pulo. তাৰ ঘৰে আপোনাৰ থাকিছেনে? অ, মই থাকে, মই কাম কৰে। কাৰ্বি কথা জানে? নাই, নাজানে। ক'ত যাইছে মালিকটো? মালিকটো দাউধৰা গৈছে। কিবা কাম নেকি? কিবা কাম মানে কামতে সি গৈ থাকে। কেতিয়া আহিব? কেতিয়াবা, মানে মইতো ক'ব নোৱাৰে নহয় তাৰ কথা। আপোনাৰ নম্বৰ আছে? অ, মাৰিলে নম্বৰ, মাৰিলে? অ। কি কৈছে? এই, মানে হেৰি বিজি হৈ আছে। বিজি হৈ আছে। অ। তাৰ এবাৰ কৰ। কিহৰ কাৰণে আহিছে ময়ো ক'ব নোৱাৰে। মানুহ ভিৰ হৈ আছে ন, কেনেকা খুলিম? অ, মানে মানুহকেইটাৰ কাৰণে মই মানে খোৱাই নাই ভাত, খোলাও নাই দৰ্জা। অ, নাই, কৈছোঁ মই, কিমান সময়ত আহিম মই ক'ব নোৱাৰে নহয়। অ। অ। কাম লাগি আছে বোলে। Alangliphan phone korbom ta longle jo, alangli kopi kopuson ne, alangli damjuilo. Si bonta alanglitum abangke aphan receive pipe, lapuson jo. Pen kopi kopuson ne, je ladak abangke hem abangke ingkirklaklo, ala non na bang duvel la. Lasi kopilo pu ente nanglitum ahin pen chini-et pen tong tum damjui lapulo ma. Katjuilo bon. Pen hadak Chariali along chetonglo ke Ong Borsing aphan ke. Ong Borsing aphan ke. Ama bang hapu ta dhora chedam ke lang chit lang king dang lo ke pusi vang nangji pulo. Ke hapu ta dhora chedam rong ke. Ilitum chini, ilitum ke vang nangji pulo pu vanglo. Dam nangnelo ne pusi do puson te hadak si itum chingvai sar pu mati. Nonke chingvai long andelo hapu dam rong lo. Te non bang nanglitum ke la number plate an bang ke tekang lap ko, tekang lap ko. La keja atum la Borkangbura atum tekang. Nangpo nangpo tekang ja po lap pa. Te lasonsi pini nangchepho-phe ta mo, batai kaprek pen lason athak si non pini number plate an nangpi-etpo. Ante ka-etpo ante mo phi ako. Labangso alam aphuthak ako. Akam pachunche pulote. Kekling hem abang ave. Hem abang ave yo. Hem apak ta ave yo, kekling. Kopi pusi pini nanglitum hadak office si dam nangji pulo ako dak vang rong, dak ta vang yo alamthe aphuthak than than. La, mane la office abang monit avedet amatsi itum dak ahem an vang nangkok. Nanglitum ke ladak jasemet abang ahem le nanghumriji kali lapu ma ma. Ahem le humriji kali netum jasemet abang ke. Netum abang binong ke office ansi abang. Dak office bon klaklo, chabi don ke klak mamor chojap anlo. Mane inut ave amatsi netum dak ahem le vang nangkoklo. Chairman hem a. Te non abang dak ta abang chepho-phedet lapu lason ma. Chepho-phedet netum along abang hongpo. Oh, oh. Kejok si vangve pulote. Lahai a-plate abang dak tekang japo. La house number abang nang house number abang dak tekang japo. Kini house number abang ke lake, serial number mina ke. Oh. House number ke hala voter ID along do mati. Dang kali serial number. La serial number abang di. Te nanglitum abang ke ladak nangkevang nangkok athe abang ke ladak nanghum nangkok athe abang ke hadak office along abang ke abang avedet lapu ma. Abang ave ko dak ta lasi laso plate abang tekang pu mui pulang. Tekang pu. Te nangtum ke jasemet abang ke ladak ahem nangle ro abang hadak avedet. Hadak abang avedet. Nangtum nanghumri binong ke hadak office. Hadak office. Abang ave ke di. Abang avedet. Oke, ko la nangchetong nangde tum ham, ada lamura ke. Bang ko-an itu dah. Nangchetong nangde ke, bang ko ni bang ini tu. Office along bon che kali lake, ningkan hini thom ta khuli ya. Alam nang tala, tala ni mamor piat mati. Kani do, likon itu pini ke batai pini dola le. Mamor piat mati. No, itu berat theklong prong, no, mamor piat. Amat sing aja na dia office bang ya bang. Itum ta no ma ke akimi lang po. Itum ta dam re bi. Di apor kachingvai ni pini du pulote la dam chocho. Suri khuli da. Pu ani kani dam khuli bang. Kali lason system ang na mamor piat mati. Abit ta ako office di pura kangram so kali. Be chisapha pe ha khirki bon be. Lason ayan mati. Nala kani udah ko. Khirki bon bi mana la. Jadi ya. Pinang ke apa la ta hin lo mati. So ko. Ko pirang pirung dulu. Itu mana dulu mana siya rat abang ke. Itum abang ke chopang batai si. Ada dulu. Procession ke damde jar abang ke dulu hai, meeting dulu batai ni thom. Media pe ke ta pachini long lahai. Te non diho abang ke la number plate la house number kepi apor a plate anta chevoi dam ena. Lapen itum town ke nangmelo. Pu labangso alam la chethan nang na. Pu alam te. Adu chingvai am re itum abang pak. Lasi pini abang la house number abang plate abang la dan nanglo na pula tilup la na yo. La mo pen ni rungbom ya. Oh, la hello. Ake so abang receive tu son ke kon la. Oh, acha, acha. Ne receive pen si contact pi te ladak ke biang kok sok de tu. Ne receive pen amat chepon sudah di pulote hai. Han ne hem chepon di pulote hai. Pon dak ma biang kok abang ke. Henun. Sok de tu mati mo bang. Biang he ri ne. Te nangtum rong asar atum pen pilon te nanglitum alangli aphuthak alam pachini kangke. Nelitum rong asar atum pen abang ke nelitum la rong throksi rong gaonbura atum pen abang kachingki, kachingki kachethan kacheperai ateng pudang te. Itum ke la rong throksi ra ke Dolamara town committee arlo pen abang itum pen ke nangthan nangpo. Mate nelitum nangtum te khelu so abang. Netum akesung keduk pu abang ke non amat ke netum aphan nanglele lang tama. Sitame town arlo kedo kopu-an kesung akejoi labangso alam abang ke kachini abang si ong munak lo. Anke labangso kachini ateng pensi monit atum non kacherok tok asonsi nangdokoklo. Kacheremek ta nangdokoklo. Kaphere ta nangdokoklo. Lasi labangso abang ke netum ke ning hang hedal. Lapen ke isi alam abang ke ha kecheng ako pen ta rong gaonbura atum pen thang consult mane kachingvai, karju, poramorkho, advice thangta en-edet amatsi lapuson klem joijoi atum ke klem pusi netum ning duklo. Lasi pini abang ke netum labangso alu halaso atum tin kiron hem anongbor ta kachevoilo. Lapen ke netum aphan nangthan nangthan nangji nangtum thekthelo pu alam kachepachini le netum abang ke kachethan. Ante nanglitum non abang ke rong abang ke town rong throksi abang town nangnelo pulo ante mo alanglitum ke hadak council along pen abang ke kadokave nanglitum house number serial number ta do-etlo. Te mo nanglitum aphan town committee atum pen ba khajona lapuson tax ke nangkerung ahut te nanglitum kopilo ante non ke nangnelo pulo setame mo aphi ako nanglitum aphan nangkerung nangkerek ahut ke kopilo ante nangtum kethak ponpo. Netum ke dodelo pu pusi town a rate ateng, town committee arlo a rate ateng pen akerung a tax netum ke thekthelo. Netum ke thekthelo. Election ta netum ke thurdunde, election ta pidunde. Te non kevangji lang town election nangdopo. Te nanglitum ahin abang ke nangnelo pulo ante nanglitum ke kosonlo ladak nanglitum ke pudunji. Netum ke lapusonlo je rong along ta netum ke chingvai tanglo kedamtang apor sitame netum chingvailo rong along kar samar kado chehangsi labangso town aputhak netum chingvailo je town abang ke netum abang ke election ta jokje. Lapen town abang ke dode. Lapen modar pen tame akhobor longlo je khajina nangkerungji alam. Labangso town ador si netum aphan nangkerungji pusi labangso tame netum ke town ador abang pidun the. Aphrang ateng abang si netum ke pipo. La non akimi abang nangkeklem thap abang ke netum ke pidun the. Lapen pini ladak town chairman hem kevang nangkok adim abang lapusonlo je mane atum abang manghak tahai. Tame netum ahokpet abang netum office si damlo. Hadak office along abang ke dobang avedet amatsi netum pini town chairman hem vang nangkoklo. Lapen alangtum chesoilo pusi pura si lapu sir aphansi dak labangso house number pen lapen memorandum nangpadengji aphan alangliphan nangtoi pusi alangli ingno si netum labangso hodaipo. Nangli ahin pen the thiningje lang ma alanglitum lahai alamthe aputhak. Alangtum rat kopilo nangli declare rat kechiping ke mesen he. Kechiping ke abang ke mesenlo. Lapen ke non town alam, town arlo dodi pu abang neli nivet alam di mati di. Nake isi a-process do town along ke ba non pu alangtum pulo tax pi un-e pen-e pu. Ta alam ta ahok, ta town pen thangta longle ko ke kopusi pithek pu mati. Kepiji ning karongpo. Laso alam ta alam keningje ta ahok. Nangli ladak town along ta ante kopi arpusi nangli ke? Neli vice chairman do. Vice chairman. Ter pini la alangtum dak Malasi arat atum, alangtum ladak town ke dodun thekthelo, netum keduk arat ke pu labangso akehang kataram kachesong aputhak dak alangli abang avedetlo. Mo pen neli sitame nanghumri dunkrilo, hadak office along sitame damlo, hadak ta avedet pulo, lapen ako dak ahem humri la ta avedet. Mo pen ta phone call lo alangli, kam do ne kevang apor ave pu alam si alangli pukoklo, amatsi ako nangliphan tong phone call lo ne, nangli ako vice president lo ke di. Salo nangtum ladak pini dak kevang aputhak nangli ahin pen kopilo nangli rat alamthe, rat aphan kedengdunji alamthe. Mate lahai aputhak, la house number, serial number nangpikang-et pu alam aputhak nanglitum kosonlo nangte nangli rat aphan nangli pachini. Kechengsi alam ke lalo je nangli pulo office chibon chek pule. Office abang ke lake bon chek tema pini ke bon chek tahai. Sitame netum hopta isi angbong arnisi ba nini ke netum office kedambom. Laso abang chingpu pule he. Te ne ta klem ta thai ta avelang, town ta town kimi lang, dam aret sita nerlo sini do ta thangta klem sai avelang. Amatsi laso apotsi ahut pen bon chek di lake bon ahut nangtum pholok lo tahai. Lapen hini alam abang ke la rong asor aphan la number plate ke kadokave chevoiji pu alamthe. Jongsi rong asor atum jongsi lake chevoidet pu pute neli kedengdun lok na apar than neli klem thekthelo. Athe town nangtum aphan nangparlolo. Kopi be koposon pen nangparlo det ne labang ta chinidetlo. Ta nangparlodetlo mati. Nangparlo det aphi abangke nanglitum dodelo pu jongsi pudetlo pulote lake la number plate kadokave tame town masi nangpilo mati di. Nangdengno longlo pon. Tangte isi alam. Chingvai thupo he. Tangte isi alam, lalitum abangke nangnelo pulote aphrangsi non nangli vice president lo, town along chairman along ke iliti nangli vice president lo. Ha kecheng ahut pen nangtum rong asar atum kachingvaive lapuson dokok, kachingki lapuson dokok ma lason alam alangtum abang nangklangrok ma nangkehilidun dokok he. Oh, rong asar aphan la parjuje. Kopi apot? Town area si dun, town area pu abang he. Kopi apotsi parjuje det lo? Chingvaive. Mene pu, alangtum si banghini thom atum si map bonailo tahai. Nangli chinidun ma la? Kopi apotsi chingvaivedetlo ante? Athe banghini ta pudetlo. Parlo ponchek setame akenang ke rong arat aphan si akenang. Un ma un-e ma pu labangso aputhak kachingvai avedet ke pini kosonlo ante labangso aputhak ke pachundet, pachunpedet ma klempivekji ma mate la alanglitum akehang adima ateng pen nanglitum puthot labangso che-withdraw-ji ma? Kali ne nanglitum netum aphan town aphansi na laso abang nangpilo mati. Ta town committee keseng ahut lake council si dam nangkok he. Town council keseng ahut komat ma rong si keparlo ma, kopipi ma. Hadak si than nangpo. Actually, nangtum town dodelo pulote haladak council along dolo. Haladak, halaso along nangtum isi a-branch dolo, branch along si nangtum dam, EM aphan si tongsi nangtum pidam nangji, EM hoi pensi dam nangpo he. Netum ke town do thekthelo, netum lason lason akasiksak dokok pusi town ke nangdodun thekthelo. Pu laso abang nangdodun, latum laso alam abang chethan nangne. Laso chethan nangne abangke nanglitum ladak nangthan abang netum arjure pen netum than nangpo he, pu nangpo he. Amuk amuk arong ke lason son netum chingvai pen, rong ko-an ma, rong phli bodi. Rong throksi. Rong throksi la, rong throksi arat atum ke town nangparlo ri pusi kipu, laso alam netum ta member atum an pen chingvaipo, commissioner do an pen chingvaipo, chingvai pen nelitum angsong pale pu la. Nanglitum la commissioner atum pen komantu apor lo nanglitum alangtum pini kevang pen alangtum labangso komantu apor pu abang netum pu thekthe he. Seta ningve phone aphan pen chingkipo. Netum chingkisi komantu si doji ma labang netum pati punon abangke chairman ta ave, neli vice chairman chot abangsi member atum hai neli hangno dai mati. Lasi netum member atum, chairman atum chingvai pen netum laso abangke kehang dap pran abang netum bor-i pen. Neli public aphan neli non ta akejutno pu atum ke, alangtum akechepeng kedo mesen lo, laso ajakong abang kedo nai. Lason thaksi mo hala nangkecheng, labangso town kekim nangkecheng, kerang, kekim kerang ahut he. Laso ahut abang karjuji dokok tahai lo bon. Penang atum abang kachinine saise, lapu ne nangparlo pondet bom an, nanghuang lasonsi dokok. Sitame, netum la non nanglitum kopima nangchevoi ahormu lapen la memorandum labang netum prapjin pen chingvaipo, ningve angbong netum phone pen chingki sitame, penap penap dik sitame netum lason nai bang phap. Penap mat ke un-e athe penap rong asar amei do. Kaipholangso along foundation day. Sitame penap dik an abang netum chingvai aphansi. Pader u ke heno lo mati. Lalo. Penap dik mat netum chingvai detji aphansi netum bor-ipo. Chokpo ma pini kaningjeji athai lo ma nanglitum rong asar angbong ne ningjedunji dolang seta ningjedun apor ave pu do ma? Mane neli lamthe si abang kaningjedunji kangtung lapu helo. Mo rong asar atum aphrang kethan cheng alam abang si neli akurui dun tum. Athe isi area lo pulote alangtum kopisi pamanji tame rong asar aphan abang ke alangtum kepachini ponji kenangsot pu alam si neli kipu kangtung. Lasi rong charidet atum si keduk kesung kopi koson akejoi akesung rong asar atum si chini. Athe leader pu atum abang ke hedi official a-role si chini chotji. Laso alam si neli kipudun kangtung. Lasi laso alam abang town committee atum jitu la rong throksi arong agaonbura atum pen ning pangsamjin pen kepado thekji aphan abang ke alanglitum non prapjin pen laso akam abang list abang chethan damsi keme pusi neli ahin pen ningje. Pasing. Choklo abang ke? Mane kipudunji do ma, avelo ma? Avelo dei. To. Te program ke la-an le to nang bodi. Dei, lapulo dei. Choklo dei la, netum non phone ningve ke bang kam, non ke bang kam dei thai mati. Mo ningve phone chulu ko laso abang ke.